Nap mei, hatüowa Akashvani Kohima, tenapo ngaolan nginli angyonge phanang, üwangne ükengnyulan. ECI-e states hei Union Territories lante, hipak khakshuwe candidate lante no due certificate phalak jingne itam. Nagaland Pradesh Congress Committee-e NHAK me CT scan hei mammogram angyi tüoh she itamnang. NPSC-e HSLC improvement hei compartmental examination-a June 4 me ngohlak jingne inang. Ngaolan üchinghen phanang. Election Commission-e tenyih state hei Union Territories khongkümpu te election te yulak candidate lante hipak khakshuwe no due certificate pheishi yenang shepu certificate iman affidavit me omlak jingne phalak ngaolan itam yangki. States hei Union Territories khongkümpu mepu Chief Secretaries lante nyane phapu lai me, EC-e candidate lan khongkümpu-e yoi nomination paper phei jame affidavit phalak wongpong ne mengpu jeng shingne tamyangki. EC-e ipu-a affidavit me column jao ükeng me yetüohpe nyanlak she itam. Yoi yoi constituency me nomination-a mengpu ükümpa nyih me ünpong lümpa ji me peiye returning officer te no due certificate hüphei jame affidavit phalak wongpong she paowe iyangki. Nomination te tokke leiwante candidate lan-e no due certificate yepha kema iman candidature jing ngaokeng wanglam phei hengpu ne ngaikelak she EC-e itam yangki. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC-e Naga Hospital Authority Kohima, NHAK me CT scan hei mammogram angyi tüoh she itam. NPCC mepu Public Grievances Department te menyih shingpu hüpoi ngaolan üting peipu me ipu-a lintepu wangpeng ja phei nyeipu mong me NHAK me CT scan hei mammogram machine toi yelingpe lakke ngohyangki she itam. Yonge wange ngoipu juhingnok NHAK kihpu-e Nagaland me ngohpu kahta khongkümpu ünyei ne takten leilak jingne Kohima te peipu chingshao nyoilan mepu kahtalante leiye pao tiknang tüokhei hükihpu toi yelingpu machine ye-anglak wongpong she i. Sokari juhingnok me ngin yetaipe takte leilak she teipu chingshao me peipu takpalante private juhingnok me CT scan ne mengne ngaipu me shingin shangshih haopu jeng iyangki. Wongpong ne mengpu toishao Nagaland sokari-e meiye yeleipu kaiye sokari ütang yeshupu haotamnang, üne NPCC-e aope responsible authorities-e yakyu toilinglak she tongyangki. Tüophei jamshe NPCC-e mu concern authority te mamshe yakyu toilinglak jingne inang, üne-o hüke yeling kema pangmong wanglam phei shu-e pangnyuha mongpu kih-e action yahlak she iyangki. Nagaland Board of School Education-e HSLC Improvement Examination-a June 4 me ngohlak she iyangki. HSLC main exam-e okyang phei lan-o iman jing performance shemei she linghu kema subject peli yeshi kema tüomai tepu subject lan jingne improvement exam phapu oklak. HSLC main exam-e okyange NEET improvement grade taopu candidate lan hei subject ja me failpu lan-o improvement exam-e shotpu oklak. Candidate lan-e hatüo li 10 mepu 18 te ngoipu mong me NPSC portal me online me apply ne mengpu oklak. Exam phalak nahalan-e yoi jing original admit card hei mark sheet khongkümpu examination center yeshi kema school te phalak wongpong. Tüophei jamme HSLC hei HSSLC compartmental examination-a June 4 me ngohkelak. Online application pha shoyang phei me student lan-e yoi jing school yeshi kema center te examination fee phalak jingne message ja tüokelak, üne forms verified ne mengpu ken school yeshi kema examination center te yoi jing original admit card hei mark sheet phalak wongpong she itamyangki. Numan-e hatüo ngaolan-a News on AIR app hei YouTube channel AIR News Kohima me jaipu oklak. Nagaland Board of School Education-e HSLC hei HSSLC examination wang 2024 jing answer script hanghi subject ne jiapoi leiye yihupu lan jingne jaine tamnang. Re-scrutiny lei yilak jingne apply ne mengpu Candidate lan-e npscnl.edu.in me hatüo li 15 te ngoipu mong me subject tepu fee ümi phayange online me apply ne mengpu oklak. Candidate lan-e board office te nyanne hard copy me phapu oklak. Re-scrutiny result-a nyih 4 mong me pümlom te yejepa registered ne mengyang phei institution lante shon kelak üne board website me-o tao kelak. Board te phayang phei terms and condition kih-e answer script photocopy-a candidate lante phatam kelak. Candidate aohe-a re-scrutiny jingne apply ne yemeng yapei tüolan-a answer script photocopy jingne apply ne mengpu ye-oklak. Answer script photocopy jingne application-a prescribed form me fee phei board office te phalak. Application phei jamme HSLC mark sheet cum certificate phalak. Re-scrutiny result ngaiyang phei me nyih 15 mong me application form submit ne mengpu oklak. Sa yah tainangpu Lok Sabha election jingne Nagaland Deputy Chief Minister Yanthungo Patton-e North Goa constituency mepu BJP candidate Shripad Naik jingne campaign tai ngohyangki. May 1 mepu 3 mong me kahtalan mepu jamphongpu taolak jingne Patton-e pangnyuha phei taisho yah-e tei ngaopu ngohyangki. Patton-e BJP karyakartas hei nyupu kahta khongkümpu phei hao ngohyangki üne sokari-e janyangpu kih kahta khongkümpu te leine tamnang she itam. State me jalonpu toishao yelakpe linge tailak jingne Goa kahtalan-e BJP ngaitam kelak she Patton-e i monghümpu ngaolan itamyangki. Eco Park hei Kohima Peace Memorial eplak jeng me Commissioner and Secretary, Environment, Forest and Climate Change, Y Kikheto Sema jonge menyih Kohima me taisho yahpu ngohyangki. Tüo taisho me line department mapu mepu nodal officers lan ome ngohyangki. Japanese ambassador woyange Japanese delegation lan May 8 me peilak jeng-o ngao ngohyangki. Peace Memorial hei Eco Park eppu kaiye kahmüke pungao me hakpu hei natural heritage paotik anglak jingne yaphan yahpu ngohnang. Ngaolan shosho me ükümne ükengnyu ja me phanang. ECI-e states hei Union Territories lante hipak khakshu-e candidate lante no due certificate phalak jingne itam. Nagaland Pradesh Congress Committee-e NHAK me CT scan hei mammogram angyitüoh she itamnang. NPSC-e HSLC improvement hei compartmental examination-a June 4 me ngohlak jingne inang. Tenapu ngaolan hatüo me shonnang sha yona ükhunge lokpu hem jaiha.